Iya. Katanya, ini buka kali ya. Lu elah. Orang hitam banget nyalon aspal. Iya. Nggak kelihatan. Bang, biar begini-begini bininya tiga. Paling kalau begitu. Ya, pegangin. Eh bang, dari jauh kapal datang patah tiang tarik kemudi. Dari jauh aja lihat muka abang ganteng kok, dari deket kayak memedi ya. Marah dong, marah. Bang, kalau berdua biar bang abang ikut masuk. Eh, hah. Eh, eh, Ya.